Exodus khou, Deuteronomy khou, Ezekiel khou, duairan sinmei, meic pakmei pi khou tamei tei Ravguangc ni nuh mak ge twna sa e. First Peter khou ni hylou the, First Corinthians 3:16 hylou the. Nangniw pumcmei thanmei ravkai de, atuang ravkai de, twna sa na Ravguangc rui. Sw phuam nuh mak ge, ai thanmei kum, nangniw than nina de, twna sa tuang. Nangniw pumcmei sw phuammei thei, sw tana ri thei, ai rui sw maan puni twna Ravguangc ni ranvna samei tuang e. Mi zaeng khou aniu pumc sw phuam mak khang, aniu thanna lou bam khou twmei tei meic guayna khou kariakloumei tuang e. Kumna, mathangc khou ai sa sa kei dat puni. Kumna mei tuang scorpion tuang meic pa tei rui na, duairan heimei meic pa tei rui na, meic kumna takei bammei ganv khou Lucifer rui kamang khou guangna kasu rap rap the sa e. Tabui tabui se Antipas ta nimna swruai mak nuh mak ge. Rommei tuang empire khou nei nina de kata swruai khang. Kazaeng thu Pergamos tuang phuamling khou, aniu tuang guangdung, Seitaan tuang guangdung thena nai bam sini aniu gayna taanv ta ngam mak khe. Kazaeng thu kamei rui na laukhwan tingzin kalan katuang phuamling khang huayney rui na, Seitaan ta athung bammei zaeng rui, alay bammei zaeng rui aniu bam ngam mak khe. Kum dina Antipas ta nimna swruai nina de twmei hei sa tho twna Rommei tuang empire khou sa khang latdanv danv the de. Kummei tuang duairan heimeipu tei Rommei tuang governor khou tat the, tatlana permission nei the, neimei ganv tei nuhlou the. Mi ganv khou tei kadaw samei twmei kiu, Antipas hei ni Rommei tuang empire ta thu rav hamh mak ge, kalum nuh mak ge twna against sw bam tuang e de. Mi khou tei kadaw samei rana Antipas ta nim the. Nimna ataw the great elder of Jews, maansei rauna khang bammei, Jews ta bammei ravsa bam tei kabangc khou nai the. Karuh step akhat khou tei guaysi guaytuang maengc daihmei kasiamhlou e tei, tanv tuang kalungc ta phou e. Mi khou tei Antipas ta nimna kathi gulou the, kathou gulou the, kaikham bang binlou the, kabangc khou maipui swna mei kumna raw the tei. Kumna Antipas mpeyna ryanra the. Thei nimei ganv guangmei ganv khou katuang phuamling, Pergamum tuang phuamling khang tei Ravguangc khou kamik tei keyna kapna huayneylou the tei. Pergamum ta save swlou o twna kamei kum kapna, mikduina kalumna Ravguangc zanc khou theiclou the twna sa the. Mei tei Seitaan tuang guangdung ta bammei tei mi lang the. Ataw tu Seitaan tuang guangdung ta bammei tei Pergamum khou mak khe. 19th century khou German engineers kai rui kai lana, mi tuang ravsa bam tei sw kasi khang permission lana dismantle sw kan the, sw kasi kan the. Kumna Germany, Berlin khou phungc lana 1930 khou Pergamum Museum twna kasiamh thau dat the twna sa the. Kasiamh thaumei ganv khou tei ataw tu most brutal dictator Hitler, kandihmei pang khou, law paeng khou patna kandih sin bammei kaning katha swna maansei swruai kaimei Hitler hei kapaeng kan tan thau the sei. Research khou rui sa khwan e. Hitler hei kapaeng kan tanna kandih kapung patna kanuk raumei hei Lucifer tuang ngam khou rui na taanv taanv tuang e tw sa the. Kazaeng thu Pergamum khou Seitaan tuang guangdung tei Germany thangc phungc ta kan thena. Kumna mi twn tei Pergamum Museum twna West Berlin khou asei nganvna nai bam e twna sa the. Mi hei Seitaan tuang guangdung lang the. Kumna kaneimei khou tei rui na Balaam le Balak tuang subject tamei nai the twna sa the. Mi kiu Israelmei nac nunc guay Egypt khou tei rui na rih ngam lana kaanv pat rana, Acacia Grove ta bammei Moabmei Midianmei kandih khou patna zipui sw the. Zipui sw bammei tei Moabmei tuang guangc Balak rui na how the. Midianmei tuang prophet Balaam rui na how the. Ping the taw thu, Israelmei nac nunc guay ta guangc, Moabmei tuang guangc Balak rui na Israelmei hu khou thei ping the. Mi hei sa nimei hei leader nunc khang akhang ni the, meic guayna leader sw bammei guay khang the. Ta lak nimei taanmei, sw lak nimei swmei khou hei, thei lak nimei twn thei e twmei tei hylou the, how the. Kumna Israelmei hu khou thei ping e thei, guangc Balak ni, Ravguangc tuang muhzwng prophet Balaam ni, Mousi daeng khou, Joshua daeng khou, guang lana, guat sw ni tuang e. Zianlou khang nei ni tuang e. Kummei ki mi phaan tei guangc Balak rui na against sw the. Balaam ta kaw guangna sianglou khang sw the. Israelmei nac nunc guay tei sianglou tho twna Balaam khou request sw the. Syan tii puni the twna sa the. Kummei ki Ravguangc rui nuh ti makmei thu, sianglou khang nuh mak khe, sianglou ngam mak khe. Guangc Balak rui na Balaam khou request sw the, tabui thiak sw ni twna samei ganv khou tei advice tii thena, Ravguangc tuang muhzwng rui advice tii rang nimei, latmei tuang advice tei guangc Balak khou tii the. Numbers 31, Numbers 25 ta zauc ta, katuang kheiliak ta how the. Mi kiu kum bo twmei ganv khou, Balaam rui na advice tiimei hei, gay the, nang tuang maansei nunc guay hei khwam kaduai tho, twna gay gaymei di khwam kaduai tho. Kumna ravmaengc kasiamh thau tho, acacia grove khou tei ravmaengc kasiamh thau tho. Kumna guay daw rui na khaeng na ngai tho. Israelmei tuang zipui thangc tei, aniu twna nunc kalun gay gaymei kapumc than than tei diu pat rana invite sw tho. Kaniw ta kaw guang tho. Kumna ravcha bam, khaengmei bam tei kaw guang lana, aniu twna nunc guay rui twna khaeng na lungcma lungcmau lana, relationship zianmei tuang riang hei kasiamh kan diu tho. Kummei tei Israelmei nac nunc rui na aniu nac nunc ta kaniw now khang laa kan e thei, Israelmei hu khou aniu thei mak puni the, mi hei ta nina the twna guang Balak khou tei prophet Balaam rui advice tii thena, advice tiimei tei taanc pat kan the. Taanc pat timei thu acacia grove ta bammei zaeng, zipui bam khou tei Israelmei nac nunc guay mpeyna lungcma lungcmau the. Ravguangc hym sw kachan the. Tau thu Ravguangc lwmpuam the. Mousi khou khum khang khang latdanv pat the. Mousi rui na Joshua khou latdanv tii the. Kumna Midianmei Moabmei ta mpeyna daw rui the twna sa e. Kumna theilang nimeipu Balaam ta ni Israel nac nunc guay rui daw rui kan the, swrui kan the. Mi hei leader akhat rui na talak nimei, Ravguangc tuang maansei akhat rui talak nimei, guangc akhat rui talak nimei, taanvmei khou zauc simei nai e twmei tei Bible khou how the. Kathumhmei khou rui na, Nicolaitan tuang subject tamei nai e twna sa bammei kiu, thow thow cho twna zauc kaimei ganv khou hei, katuang history rui sa khou ne, research guay rui ne. Kumna Judaism ravchaptatmei, Apostle Paul ni Judaism de. Judaism ravchaptatmei nunc rui na Christian guan bammei kalang akhat, Gentilemei nunc, Greekmei, Romemei, Syriamei nunc kummei, aniu kummei, Israelmei hamh makmei nunc, Christian convert sw bammei kalang akhat. Hei nunc guay rui kariu rau lana Nicolaitan twmei group hei, form hei kasiamh the twna sa e. Kumna kaniw tuang subject hei lungcma lungcmau nu de. Mangsangmei ru kariak tuang ritual chang swna, mangsangmei ru hei nai nu de. Kumna tuzangmei khatsi thing nuh mak ge, mei tu nuh e, tu nuh mak ge twmei thing nuh mak ge. Ravguangc tuang zauzian kaipat de. Tuna zangna neihlana bam ni de. Lungcma lungcmauna kumna nungai mbaanv thayna bam nina de. Twmei tuang riakdin hei kaniw mpeyna takei the. Lwmloumei nunc guay ta tina phay sui the sa e. Kumna mi kummei guay hei nai timei zang Ravguangc nunc sani e twna mi Pergamum khou sa rou tuang the twna sa the. Mi hei kandih kapumna khou nai bammei maansei tuang kheiliak the twna sa khwan the. Kummei tiki rih ngamna guangmei nunc guay khang thu nkamloumei mana tii puni, kumna taw phuanmei khou zanc than hirou puni twna sa khwan the. Mi hei kandih kapumna khou nai bammei kheiliak chanei the, chanei pang khou tei ni kazauh the twmei e. Mi hei Pergamos tuang lang the. Kumna padeihmei khou tei na Thyatira, Thyatira tuang ram khou zauc kaimei ganv khou e, Jezebel, karana kata muhzwngpui the twna kawmei, maansei rui na suamlou makmei, Ravguangc rui suamlou makmei, karana muhzwngpui twna kawmei, duireng heimeipui Jezebel hei nai the twna hylou khwan e. Kumna First King 18, First King 16 how e, Second King 9:22 khou tei how e. Jezebel hei duireng heimeipui bam khwan nina. Kumna Jezebel mei ai samei khat sa rou ni, Alexander the Great, Greekmei tuang guangc empire, kamei rui na Thyatira ta kandih kai sin bammei ganv khou, Thyatira hei katuang rihmei loumei bam khang, katuang takuatloumei bam khang mpeyna kasiamhlou e twna, garrison kummei ni kasiamhlou e tu e. Kamei kaini sin bammei ganv khou katuang ravmaengc daihmei, Apollo ta bammei tuang ravmaengc hei dainganmei kasiamhlou e tu e, ravkai kasiamhna. Maansei guay ta kaw guangna tii kalum bam tuang the tu e. Kumna guangmei guay ta tina lungcma lungcmauna bam e sa e. Kumna kamei tuang latdanv bammei hei guangmei guay lungcma lungcmau nina de, lungcma lungcmau mak ge ta thu nuh mak ge twna mei kumna latdanv patna lungcma lungcmaumei Thyatira khou takei bam tuang e tu. Christianmei khang danger. Guang makna nuh mak khe, guang e thei tina lungcma lungcmau the, guang mak ge thei Greekmei tuang bangc khou rihmei sw tow bammei, taluak sw tow bammei, service kalau kalauna employ sw tow bammei ta expel sw the, kaganlou the, taanv taanc tow dat mak khe the. guang e tei tina lungc bam mak the. Kumna Alexander the Great ruina kandih sin bammei san tei Thyatira tuang phuamling hei mpeyna ryanrana lungc the twna mei kumna hi rau the. Kumna taw Jezebel ta bammei hei thow cho twmei ganv khou guangc Ahab now the. Mi dau tei Israelmei kandih hei guangcdic kanei pat tuang. Israelmei tuang guangcdic hei Ahab rui sin the. Kumna Judamei tuang guangcdic hei guangc Asa rui sw the. Judamei thu Jerusalem ta kaniw tuang capital sw the. Kummei ki Israelmei thu Samaria khou kaniw tuang capital sw the tw. Israelmei nac nunc guay ta Ravguangc rui sa e, ravmaengc kalummei lu ta nangniw now khang laa nuh mak ge na sa tuang. Kummei ki guangc Ahab hei lamhianna Sidonianmei pui, Jezebel ta bammei Sidonianmei pui the, kapu hei guangc the, Sidonianmei guangc the, Ethbaal twna sa e, kapu hei. Kumna Baal ta kalummei pui the. Ahab ruina kaw the, kaw ruina Samaria khou kanow ta phungc guang the. Kanow ta kamei rui sin dat mak khe taw thu. Kanow ruina kata sin kan the Ahab ta. Kumna taw thu, Baal tuang ravmaengc kasiamh the, Baal tuang ravkai kasiamh the. Israelmei nac nunc guay ta kaw kouna ravmaengc tii kalum the tw. Maansei ni daw ruina khaeng thau the tw. Kumna Israelmei kandih khou hei Ravguangc ta kalummei sumhmei ravchap nai dat mak khe twna kakaina puna ruina massacre, amu nunc guay, prophet nunc guay ta daw rey kai the twmei Bible khou thanna hi rau the. Elijah ta nganvna swruai khang karam the. Kata thu Ravguangc ruina mei khou puan khou kading kading khou phungc ta timei thu swruai ngam mak khe. Elijah kummei gasaekna ta riamhlou du the tw. Khou hei zauc kaimei ganv khou hei, kariu lak nimei kariumei, Bible khou zauc kai the, lungcma lungcmaumei twna sa e, fornication. Law rui nuh makmei tatmei. Church and state unite, religion and politics unite. Ravchap le politics hei kariu nuh mak ge na. Ki kariu nuh makmei kasei kanei hei kariu the. Jezebel hei ranvmei ravchap the, latmei ravkai thena ni. Kaganv hei kandih sinmei state the, politics the. Asei politics na kandih sin bam tuang the. Asei guangc guay hei state thena. Kumna kariu nuh makmei kariumei illicit union. Mi hei pat kan the, Israelmei kandih khou. Ravguangc tuang sumhmei ravchap guay ta alay ganv kan the. Latmei ravchapna bam len kan the. Kakaina puna rui kandih sin bam san ta. Kumna Israel khou hei mpeyna ryanrana pat zat zat kanamei tuang history pat the twna reymei guangc khou tei hi rau the. Bible pamh khou rui thay bam tuang the. Mi hei guang dat puni the tw tuang e. Revelation 13:11 ta zauc ta how e. Ndauh rammei 13 tuang 11 khou tei, kandih khou ruina khouringh akhat ku e sa e. Kamuang nai e, dragon kumna lat sa e ta tuang. Kapi khou tei kasei kanei nai, lauziu na sei kummei kanei nai e sa e. Dragon kumna lat samei kandih khou rui kumei khouringh tei politics bam khwan the. Lauziu na sei kummei kanei tei thu false prophets, false religion, false doctrine. Latmei ravchap, latmei muhzwng. Khamhmei ganv, guangmei ganv khou kandih ram khou mi hei pat dat puni twmei tei Bible study swmei guay rui how the. Israel kandih khou pat kan the. Kandih ram khou asei ni guang dat puni twmei tei, mi hei Thyatira khou pat bammei tuang, ai dui ni sa rammei tuang e. Kumna kamei hei, Jezebel hei Ravguangc rui lunghlaic khang kaganv ti e ki, kamei khatsi lunghlaic mak khe twna sa the. Kummei ki rih ngamna guangmei guay khang thu, khou hi rammei hei, tanpui luang tii puni, zaat guay ruc khou kandih sin khang. Kumna laukhwan ganv phiu tuang title tii puni twna, kandih ram khou tabui tabui pat bam sini, Ravguangc khang dingmei guay khang thu rih ngammei tii puni, Ravguangc latryan tii the. Mi hei Thyatira tuang ram the. Mathangc khou Sardis. Sardis tuang phuamling hei, khou kum hi rau e. Nang zanc nai e, nang ringc bam e, kummei ki nang theihmei di the twna Sardis tuang phuamling ta Ravguangc rui sa tuang. Tabui zaeng rui sa tuang twmei ganv khou research khou rui sa e, 25 temples, ravmaengc kalummei bammei suina panguh nai e tw. Rommei tuang guangc empire tei ni kalummei bam nai e tw. Ravmaengc kalummei khou ruina kamei hei phay sui tuang the tw. Bumaengh mak khe mi tuang phuamling khou, thei bammei phuamling rui thina, kazaeng nu ravmaengc khou khuap tip ta timei thu, Jerusalem tuang ravkai guangc Solomon ruina kachaek kaphut karuh ruina kandih kapwm kazanc ta kamei ravkai tei tabui zaeng khou rui bou tuang, Rom a guangc Nebuchadnezzar second, Babylonmei guangc ruina tabui swna kaina destroy sw tuang, ruin sw tuang twmei ganv khou, Ravguangc rui samei ta piu mak ge. Ravmaengc khou Israelmei nunc, Israelmei guangc guay hei, Judamei guay hei, ravmaengc khou khuap ti ta timei zaeng rui Ravguangc rui kalung puamcna mi tuang ravkai how gay kamei tei swmut kan tuang the. Kumna mi tuang phuamling hei ni ravmaengc khou khuap ti ta timei thu Ravguangc tuang bumaengc hei mak khe twna sa the. Kumna aniu hei zero de. Ravguangc hei number one de, aniu hei zero de. Number one na zero ta guang phumei tuang de. Nang ai rui Ravguangc ta phu tu hamh mak ge. Ravguangc rui aniu ta guang phu rau tuang e, Bible hi rau the. John 15:16 khou tei, ai rui nangniw ta kapah tuang de, nangniw rui ata kapah tu hamh mak ge sa the. Kummei ta thu, number one rui zero kariumei ganv khou number 10, zero akhatlou tei 100, zero akhat tei 1000, 10,000, lakh, million, billion pat the. Zero hei value nai bammei hei number one paan khou rui e. Kummei ki number one khou twna zero hei ta kani thei zero thu zero de. Ramh kazi sw nuh mak ge. Number one thu number one de kum nai bam kani de. Ai sa nimei hei, Acts chapter 20 khou ta zauc e thei, phuamling hei, aniu tuang phuamling hei Ravguangc Bumaengh ruina Jisu Khrista ruina lauziu gaeng kumna gaenglou bam tuang e twna sa e. Ravguangc tuang Bumaengh bam mak ge thei, phuamling hei kapumtan makmei sw puni the. Zauczihmei hu khou, Seitaan hu khou ding ngam makna bou puni the. Bowmei phuamling sw e thei, Bumaengh mak ge thei, mei kumna ryanramei problem padik bam puni, nzianmei mak puni the. Kapumtan tanmei kiu nzianmei tuang phuamling, Ravguangc tuang nzianmei Bumaengh tuang pumtan naimei na bowmei phuamling sw puni tuang e. Ravguangc tuang nzianmei mak kan e thei phuamling hei mei kumna kapaeng kan mak puni the twmei ta hylou the. Kummei ta thu, bow bammei phuamling hei titan dat khang, tiring dat khang kage nai e tw tuang e. Ezekiel 37 ta zauc ta how the. Ezekiel tuang vision khou Ravguangc ruina kata ravruh ding khou phungc guanglou the. Ravguangc rui sa e, mi tuang ravruh guay hei ring dat nuh khang prophesy swlou tho, Ravguangc tuang lat dinclou tho twna Ezekiel khou Ravguangc rui sa e, prophesy swlou the, Ravguangc tuang lat dinclou the. Dincloumei ganv khou tei ravruh guay tei guang suk dat the tw e. Tei ni, gi ni, thu ni guang join sw dat the. Kummei ki ringhmei mak ge na sa tuang. Ravguangc rui sa e, prophesy sw dat ho, Ravguangc tuang lat dinc dat ho, puan ta kaw tho, Bumaengh ta kaw tho twna Ravguangc rui sa e. Mei tei kumna Ezekiel ruina prophesy sw dat the, Bumaengh kaw the, puan ta kaw guang the. Ata ta ringhmei tuang thiu tei theina zip bammei guay khou tei gut dat the tw e. Gut datna ringcthau the, rihmei kangdai swna ringcthau dat the twna sa the. Israelmei nunc guay mi kumna kabam baih baihna bang baih twna Ravguangc tuang Bumaengh mak khe kaniw thei ngam the. Kummei ki ai rui kaniw ta Israelmei kandih khou phungc guang dana kaniw Bumaengh tii ring dat puni, Israelmei ta revive ti sw dat puni twna Ravguangc rui sa khwan e. Mei kumna bow bammei phuamling, amit bammei phuamling ta siang thau dat khang thu Ravguangc tuang Bumaengh, Ravguangc tuang latkaeng kage nai e twmei tei meic guayna khou sa roumei tuang e. Kumna rih ngamna guangmei guay khang thu ringhmei tuang latrik buk khou tu rui kaniw zanc latganv mak puni, Ravguangc hu khou, baanchara hu khou kaniw zanc kangdauh puni twna sa e. Ravguangc khang dingloumei nunc ta samei tuang e. Mi hei Sardis tuang lang the. Kumna Philadelphia tuang phuamling ta sa e Ravguangc rui, nang hu khou ai kaimun akhat laalou the. Maansei ganv khatna rui sini mbaanv rui, Seitaan rui, maansei rui thing dat ngam makmei tuang saengmun akhat kaikham nang khang laalou the twna Philadelphia khou Ravguangc rui samei. Mei kiu tabui cho twmei ganv khou gospel hei Philadelphia khang tiilou the twna sa the. Kumna maansei rav bam sini kaganv khou tei missionaries, evangelist, Ravguangc tuang taanv hei katuang ngammei sang khou taanclou the tw e. Kum dina Ravguangc rui pian e. Pianmei zaeng khou Ravguangc rui sa e, nang khou ni Seitaan tuang, subject tammei synagogue of Satan, Seitaan tuang ravkai khou simrui swmei gasaekc nai e. Kaniw ta ai rui nim puni, nim lana nang phay dang khou guangna tii kalum puni, nang ta ai rui zin e twmei kaniw hu khou lianlou puni, kazaeng thu nang alat piu the twna sa the. Kumna kandih kapumna khou ray riumei, ryanra ryanriumei, chan guangmei guang puni the. Guangmei ganv khou nang alat khaeng saeng lana alat piuna dingloumei theilayna nang ta ai gulou puni the, ping dat ri tho twna Philadelphia ta sa khwan e. Kumna nang khang Jerusalem tuang zanc than tii puni the, kazaeng thu nang akhang dinglou the, lwmnuhmei sw the tw Philadelphia ta Ravguangc rui kaulou khwan e. Kumna khamhmei khou hei lukewarm church, Laodicea tuang phuamling hei lwmnau ni nianna sw tuang, saeng ni saeng mak ge, sw ni sw mak ge, Ravguangc rui sani e sa e. Nang lunghlaic mak ge thei, kum bam saeng e thei, amuang khou rui nang ta phiu mak puni twna Laodicea tuang phuamling Khristianmei guay ta Ravguangc rui sa e. Akum tina lwmnau ni nianna sw bammei kiu, Khristian ni sw bam tuang, ravkai thu ta bam tuang, Rav thu kalum bam tuang, kummei ki lunghlaic mak tuang, kaniw paap tuang lwnlung ta kum ta kei bam tuang, kaniw muang khou rui Ravguangc ta kalum e. Matthew 15 hei rou e. Kaniw muang rui ata chakhwang sw e, kaniw muang rui ata kalum e, kummei ki kaniw lungning thu akhou rui duna bam e sa tuang. Paeng khou na Ravguangc ta siamruai sw the. Kaniw bumaengc, kaniw du guay rui na, thei ni rui na ai Ravguangc khang e twna kat pana siamruai sw mak ge ta tuang e. Kum tina kaniw tuang bumaengc tuang condition hei thei nimei tuang condition ni the. Meic kuam khou tat puni de, tingkauh guang ngam ni tuang hamh mak ge tuang e. Aniu tei suk bammei, Ravguangc rui sa e, amuang khou rui phiu puni ta tuang. Tei suk bammei ta ganv khan si khuay thau dat mak khe. Ravguangc tuang syang dandi khou taruai tat puni de, lunghlaic mak ge thei, lwmnau ni nianamei sw bam ni thei twna Ravguangc rui sa tuang e. Asei class 10 pass sw bammei, BA pass sw bammei, mark tang twna, percentage tang twna pass sw bam tuang e. Tingkauh guangcdic guang khang Laodicea tuang phuamling Khristianmei guay hei percentage tang mak khe ta tuang e. Ravguangc rui samei hei biu mak khe ta tuang e, lunghlaic o na sa e. Kum khou hei rammei hei gaeng sw tuang Pharisimei sw thena kamei hei. Pharisimei tuang pary ta aniu thei Matthew 5:20 ta zauc ta how e. Pharisimei nunc khang suang, scribemei nunc khang suang, nang ravchaptat mak ge thei tingkauh guangcdic guang ngam ni tuang hamh mak ge sa e. Pharisimei, scribemei guay hei ten tithe tii sw the, offering tii sw the, Ravguangc ta kalum sw the, fasting la sw the, kummei ki kaniw lung bumaengc thu Ravguangc khou bam mak ge sa e. Kaniw kandih kapaengc khou na how gay kan sw tuang. Kum tina mi tuang phuamling ni hei nai bam khwan e. Ai lungc gay de twna sa tuang, akhang gat tuang mak ge na sa tuang. Ki Ravguangc rui sa e, lungc gaymei tuang lung gaymei tei Ravguangc kazauh mak ge thei lungcsimei de. Nang lungcsi bam sini Ravguangc kazauh e thei lungc gaymei the, bumaengc khou. Mi aniu kabah thei rou khang naimei tuang the. Kumna nang mik tiat the, nang paliu the, nang lungcsi the, twna Ravguangc rui sa tuang. Nang biu mak khe, mpeyna ryanra the twna mi tuang phuamling ta Ravguangc rui nzianmei zaeng rui counsel, advice tii the, lunghlaic da ro twna sa tuang. Khou hei rammei hei kasek rav nthanloumei laa ta tho twna Ravguangc rui sa e. Mi kiu divine faith, lwm tip timei, thei ni ring ni ai Ravguangc khou ni the twna dingmei, katuang lwnlung hei thu half-hearted Christian, 50-50, kalungning mazay tei kandih khang tiipat the, kalungning mazay akhat tei Ravguangc khang tiipat the, Ravguangc ni pian mak ge katuang e. Hei zaeng rui na, nang lwmmei, tip makna nai bammei lwmmei tei tip dat khang, lwmmei hei daihmei nai dat khang, ding ngammei tuang, kasek rav nthanloumei ta bam divine faith. Thei ni ring na ai Ravguangc khang ni the, mai rui na guang san bam puni, suri rui guang bam puni, Seitaan rui san bam puni, ai Ravguangc khang ni the twna lunghlaic pri rimei, born again, Ravguangc khang dingmei sw dat tho twna Ravguangc ni kadi e. Mi mathangc khou e, ravchaptatmei tuang pheybaanv, thuanmei pheybaanv piu dat tho na sa tuang. Nang paliu bammei tei paliu dat mak khang, mi kiu Jisu Khrista daeng khou guang dat rana, lunghlaic dat rana, lauziu na zay Khrista cross khou lungc kaimei zay tei rui nang paap kuakloumei swn than datmei tei laa dat tho. Ravguangc hu khou nang zak bammei tei bumaengc tuang puan ta piu dat tho twna sa tuang e. Mathangc khou e, bumaengc ning nang tiat bammei tei how dat khang, mikpu laa dat tho twna Ravguangc rui zianna sa e. Spiritual discernment, bumaengc tuang ningting si gay thaymei, kabah thaymei tei Ravguangc rui laa dat tho. Nang nang mik how dat khang, bumaengc khou kabah thaymei ta gu dat khang laa dat tho twna Ravguangc rui sa e. Zianmei advice ti e, lunghlaic dat ro. Ai kaimun khou dingna kaikham chau bam e. Thow kummei rui na akhwan swna laalou e thei, ai gut puni twna Ravguangc rui sa e. Nangniw rui na lunghlaic rana nangniw lungning kaikham tei laan pat rui tho, ai guangna gulou puni twna Poubauhmei Khrista Jisu rui samei tuang the. Kumna rih ngamna guangmei guay khang thu Jisu rui sa e, ai ni rih ngam lana kandih ta mbaanv ta Seitaan na rih ngam lana, apu daeng khou guangna, guang bam paeng khou dungmei kumna, mbaanv ta rih ngamna guangmei nunc guay khang thu, adaeng khou tidungcna guang bam paeng khou tidungc puni twna Poubauhmei Khrista Jisu rui sa tuang the. Mi hei ai kaniw tuang kheiriak kaguayna sa ngam mak ge. Sa bammei thei mi tuang topic hei hapta khat sa nimei topic the. Kummei ki sam sam lana ai kum sa rammei tuang the. Mi tuang kheiriak hei pat kan the, asei kandih ram khou naina bam the, guang dat puni the twmei Ravguangc Bumaengh rui samei tuang the. Kum tina church kathuic, phuamling kathuic khou, kabam kathuic khou, Ruangmei kandih khou, Nagamei kandih khou kaulou tho twmei Ravguangc rui instruction mei tei meic guayna khou ai kau dauh rammei tuang e. Kumna khou hi rammei hei Smyrna kumna theihmei nganvna lwmnuhmei sw khang kage nai e twmei tei ai kariatlou ni e. Kumna Ravguangc Bumaengh rui dinc e, gospel khou hei nzianmei le cross kazauh mak ge thei, nang ai rui topic gaymei azuh sa bam sini, nang tuang atuang gospel dincmei tei complete sw mak khe, fulfill sw mak ge twmei Ravguangc Bumaengh rui dinc khwan e. Kazaeng thu Ravguangc hei nzianmei e. 1 John 4:8 kahi the, Ravguangc hei nzianmei e. Jisu Khrista mbaanv nunc khou guangna kataanv taanvmei ganv khou ta ni, katuang nzianmei rui padikna lungcsi ryanramei, nawmei, sumei, kawdahmei, kanganv tangna ryanramei guay ta kamei nzianna kandih ram khou lungclou the. Cross khou ni nzianna theiclou dat the. Ringcthauna ta kan the. Asei ni katuang nzianmei, katuang Bumaengh Nthanmei kandih kapwng khou tikeina katuang nzianmei ta padikna kandih ram khou taanv nunc tuang e. Kumna aniu ni nzianmei padikna gospel dinclou khang, nzianmei padikna lungclou khang kage nai e. Kazaeng thu Ravguangc hei nzianmei e sa e. Kumna cross hei, Jisu Khrista cross khou theiclou the, taruai kai dat the, taruai nganvna kailou the, the kata tarou khou mbeihlou the. Khou tei rui ringcthau dat the, tingkauh ta kan the. Saengmaanna bammei kaguay khang cross a zauc the, cross a sui the, tingkauh khou suilou the. Mi zaeng rui cross a zauc o ta bammei tingkauh suilou twna cross ta zauc o ta bam tuang khwan e. Kumna nzianmei rui cross hei kage nai e. Gospel khou mi hei salou nina de twmei Bumaengh rui dinc the. Billy Graham ni katuang sakhi ti e. America khou kamei gospel crusade dai rang gospel dinc bam khou, kamei gospel dincluai kana ta pammei ganv khou kapammei theologian daihmei Germanymeipu rui na, Billy, nang ta ai nungai mak ge. Kazaeng thu nang tuang gospel asei thuy mak khe de. Nang tabui swna cross sa patlou mak tuang, twna samei ganv khou Billy Graham kalung peyna kabiu the twe. Peyna kabiu the. Kumna kamei karapou kei khou nganvna cross nzianmei kazauh mak ge thei gospel thuy mak ge de, katuang sakhi tiilouna thei kan the. Kumna gospel khou nzianmei akhatni cross hei kazauh kan than ni de, sa kazi makmei bam khou ni, sa kazimei bam khou ni cross hei nzianmei salou nina de twmei Ravguangc tuang latkaeng the. Kumna gospel phungmei nunc guay hei nzianmei rui padikna gospel phung nina de sa e. Nang nzianmei padik mak ge thei, Ravguangc tuang nzianmei nang khou padik mak ge thei, nang tuang ministry hei finishing strong sw ngam ni tuang e sa e. Finishing strong sw ngam ni tuang e. Khamhmei ganv kaimei ganv khou, luai kai nimei ganv khou tarut taruai puni, zauc simei sangamhmei phang puni twe. Nzianmei rui padikna talou e thei, Billy Graham tuang ministry kumna, Reinhard Bonnke tuang ministry kumna, nang tuang ministry finishing strong sw puni twna Ravguangc ni dinc khwan the. Khamhmei khou ai khatna salou ni the. Bible hei meic guayna pamei sini the. Pa riang riak 7mei ni nai bam kan the, riak 6mei ni nai bam kan the. Tingkum khou pa riang kanei kathumh duaimei ni nai bam kan the. Ai ni pa zauc the. Mi ganv khou e, Genesis to Revelation tei kathay kum kathaymei ganv khou e, Ravguangc rui na mbaanv tei zian e, zian e twmei gayna hylou the. Kummei ki Seitaan rui na maansei tei zian e twmei latkaeng akhatna si pa tow mak tuang, mi hei the ai ngakmei. Seitaan rui na maansei tei zian e twmei akhatna si thak tow mak ge. Ki Ravguangc rui thu, aniu meic guayna ta mbaanv tei zian e. For God so loved the world, se, Ravguangc rui mbaanv tei zian e. Equality. Nang thu mei za de, nang thu mei za de, mi mak de, ngauh mak de, sa mak ge na. Meic guayna ta zianmei tuang lam zian e, zian e twmei kumna hylou the. Kummei ta thu, Genesis zaucna asei nganv, aniu pupouc nunc kin kin generation to generation lungc guang the. Seitaan rui na maansei ta ray guang the. Ata ni nang ta ni, nawmei swmei azuh tiipan ray guang the. Kamei rui asei taanc bammei aniu how the. Kummei ta thu asei thu Ravguangc na swmei tuang ngam, Jisu Khrista tuang pumtan ngam ta aniu laatow thena, aniu ping dat kham mak khe Seitaan ta. Kamei rui samei kum nang ni samei ta tuang. Kamei rui taanvmei kum nang ni taanvmei ta tuang. Kamei rui na kamei kum nang ni kamei thena ni. Proverbs 28:1 ni sa e, ravchaptatmei nunc guay kamang rui pui kumna bauna ding bam e se. Asei thu bauna Ravguangc tuang ngam pumtan swlouna, aniu guay hei Khrista na di the twmei, cross tuang rimei di the twmei, Seitaan hu khou aniu bauna claim sw di khou, kata thung ni khou ta tuang e. Kamei rui aniu khou rui pak tat puni, aniu kata pingna ta dat khang mak khe. Bumaengh Nthanmei padikmei ganv khou, kamei rui zauc guangmei ganv khou, mei buang swna aniu ta how puni the. Jisu Khrista tuang kheiliak zauc paan tei aniu khou rui how pat puni the. Kamei ping ta pak tat puni the. Aniu hei ngammei guan sw ngammei sw puni the. Juda kaikhunc kamangmeipu Khrista Jisu tuang ngam tei aniu laatow the tuang e. Luke 10:19 ta hei rou e. Nangniw khou ngam guay tiilou the. Ravga ta rui ta nibinna ta khang zauczihmei tuang ngam guay ta rih ngam khang ngam tiilou kan the. Kandih tuang ramh khatna rui sini, duirang, pharang, sagai sian bumaeng tabui rui nangniw ta kabiu dat lak khe ta tuang the. Kumna aniu guay hei ngammei guay sw ngammei the. Ravguangc rui zianloumei taanv rui twna Rom 8 khou ta hei rou kan the. Kumna asei thu, mi guay nei bauna Christian sw khou, zam da ri khou ta tuang the. Kumna aniu lwm tip bam di khou, Smyrna khou samei kumna nang ta rai riu san puni, ping riu, theimei ngana lwmnuhmei swn ding o, nang khang ringhmei swn pi run tii puni, kandih ram khou tii puni sa mak ge, tingkauh khou tii puni twmei latryan swlou the. Meic guayna khang Ravguangc tuang latryan, ringhmei pi run tii puni, ding tho twmei tei Ravguangc ni kaulou the. Bauna ding bam di khou, Jisu Khrista nang ta zianmeipu, nang khang theiloumeipu, guang dat puni the. Nang ta ata la khang guang puni the. Neihlana bauna sw riu khang khwan bam di khou twmei tei meic guayna khou kauloumei tuang the. Sakei saku, mi ta khou ai rui rou kani the. Meic guayna khou sungzang tiiloumei sw diu tho. Guang tang makmei, guang tangmei azuh guay tei Ravguangc zanc khou kaulou pu tho. Mi ta khou message rui rou kani the. Jisu zanc khou rui. Amen.